ntawm no lawv thauj kiag tug nyuj tuaj tim Moov tuaj na, tus nyuj ntawm no yog tus nyuj zoo nkauj kawg kiag na, tus nyuj ntawm no. Tso saib zoo cas na. Lawv thauj kiag saum tsheb los thiab zoo thiab na. Nyuj loj li no na. Zoo nkauj kawg li na. Thauj kiag ob tug tuaj li nej pom ntawm no ntag. Zoo nkauj puas cas na. Yog tus nyuj zoo nkauj kawg kiag tus nyuj na. Zoo nej pom no ntag. Zoo nej pom no zoo nkauj kawg li na. Tuaj rau sab Moov tuaj tus nyuj na. Tus nyuj zoo kawg kiag li na. Rov qab saib saib ntawm no ib tug tuaj ntxiv. Tus no yeej yog tus zoo nkauj kawg thiab tus no. Zoo nej pom no, tseem tuaj txog ntua no na. Saib saib lawv thauj zoo nkauj cas. Saib na. Lawv thauj kiag nej pom no ntag. Lawv thauj ob tug ntawm no. Tus nyuj no tuaj sab Moov tuaj na. Ob tug no kuv zoo nkauj thiab tau kawg. Saib saib lawv thauj los seb zoo nkauj cas na, no yog ob tug na ntawm no, tuaj nyob ntawm daim ntaub no sab pem. Saib seb lawv yuav thauj los zoo nkauj li cas. Zoo nej pom ntawm no ntag. Saib na, lawv thauj kiag los li nej pom ntawm no ntag. Ob tug zoo nkauj kawg kiag na tus no. Los kiag li nej pom no na. Zoo nkauj kawg thiab tus nyuj no. Tuaj sab Moov tuaj na. Zoo na, ntawm no yog tus nyuj loj thiab zoo nkauj kawg tus nyuj no. Tus nyuj no yog tus nyuj txawj kawg thiab tus nyuj no. Nyuj tuaj thiab rau tsheb no, ib tug tsis tau nqis saum no los tus saum no yog tus zoo nkauj kawg kiag li thiab. Zoo nkauj kawg li na. Rog kawg thiab. Cov leej twg cov nyuj zoo na ntawm no. Yeej rog thiab ntug kawg li na. Cov nej pom no yog tus nyuj khav kawg thiab. Tus nyuj no nyuam qhuav tuaj txog lub tshav no thawj zaug li no. Yeej rog kawg li thiab. Nyob zoo na, ntawm no yog tus nyuj zoo nkauj thiab loj kawg, tus nyuj no tsis tau thau saum tsheb no los yeej yog tus nyuj zoo nkauj thiab du kawg li na. Tus nyuj no yog tus nyuj txawj kawg thiab tus nyuj no. Nyob tim Moob tuaj. Cov no yog cov nyuj ej xwb, cov no lawv thiaj thauj tuaj no. Cov lawv thauj tuaj ces yeej yog cov nyuj ej ntau heev yom. Yeej loj kawg thiab na. Tseem me nyuam nyuj mos mos hab, 4 xyoos 5 xyoos ntawd hab, tsis tau nto cov nyuj 7 8 xyoo ib yam lawv cov na. Yeej yog cov me nyuam nyuj ntawd tab sis yeej yog tib co txawj txawj cov nyuj. Lawv rov qab tuaj kiag ib lub tsheb ntxiv thiab yom. Zoo nkauj kawg li tsoom phooj ywg na. Tuaj tib co nyuj liab xwb na, tuaj tim Moob tuaj na. Cov nres pawg lug li nej pom no ces yeej tib co nyuj liab na. Yeej yog tuaj tim Moob tuaj, lub nram no tuaj los yeej yog tug nyuj liab xwb thiab na. Cov no yeej yog tib co nyuj liab na yom. Cov no tsis tau thau saum tsheb los ces tsuas nyob no pom no hab, nyob no rau nej saib no hab, tsis tau pom zoo kiag seb zoo cas thiab na. Tab sis yog tus nyuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Leej twg xav saib no ces sau ntawv tuaj yom, mam mus thaij ze thiab mam mus thaij tim tus tswv rau nej saib yom, thiab mam mus noog tus tswv pe thiab na. Ntawm no tus nyuam qhuav tuaj txog ntua nres nkaus li ntawm nej pom no ntag. Nyuam qhuav tuaj txog ntua no na, tseem yuav thau no thiab. Yeej zoo kawg thiab tus nyuj no, rog kawg kiag. No nyuj tuaj coob kawg na, tuaj li ntawm 10 tawm tus nkaus na hnub no. Saib seb lawv thau los zoo nkauj mus cas na, tus nyuj no zoo thiab yom. Nyob saum tsheb tsis tau pom zoo yom. Saib nqis kiag los nej pom no na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Txog rau nej pom no ntag yom, khav kawg kiag na. Khav tau muaj li lam kiag li. Rog tas tas, khav tiag tiag. Nqis kiag rau hauv lawm xwb, tsis pom zoo na.